saor an-diugh. Uill, tugaid do phòs Calum Iain. Ò, tha sin. Tha e mac Iain Ghoill a' Bhùidseir à Siabost. Ò, bha esan san sgoil còmhla ri Murchadh agam fhìn. Bruidhinn air Murchadh, cuin a tha esan a' dol a lorg bean? Ò, tha làn-shìnt aig a' bhean fhaighinn. Tha mi seach sgìth de na boiler suits salach aige air feadh an taighe. Bu chòir dhuinn fhìn bean a lorg dha. Ciamar a nì sinn sin? Seo mi mise. Trobhad gu faic thu seo. Ò, seall! Làrach-lìn air a bheil peasmahthiff.com. Lorgaidh sinn bean-taighe an seo, tè le Gàidhlig. Dia dhut, is mise Danielle agus tha mi 28. Tha triùir cloinne agam agus 's e an t-ainm aca Rocket, Bertha agus Quenisha. 'S caomh leam a bhith a' cluich rugbaidh agus còmhla ri na troops. Sibh? Cha dèan i sin a chùis. Tha cus ghràis aice. Rocket. Bheil mise Rocket? Tha mise ro òg airson a bhith nam granny. Agus smaoinich, cluich rugbaidh, abair rugbaidh. Ist, seall air an tè ghlam seo. Hi, is mise Lauren, tha mi 30. Tha cù beag agam. Tha mi a' lorg cuideigin le airgead, aodach designer, càr spaideil agus taigh mòr. Swipe right, a bhalaich. Ha! Cha do rinn Armani no Gucci boiler suits fhathast. Chan eil teans agad, a leadaidh. Dè fios a th' agad air Armani no Gucci? Ist air mionaid, tha am fear seo quite inntinneach. Is mise Catherine NicLeòid. Tha mi nam vegan. Cha bhi mi ag ithe feòil no iasg no uighean. Chan òl mi cofaidh. 'S toil leam tì uaine, avocado, glasraich agus semi-skim soya. Beòthlach do sheanair air avocado. Tha càr agam, taigh agam agus airgead gu leòr. 'S e cat a th' annam. Tha taigh fhèin aice. Gheibh mi cliar-sa 's a cuid boiler suits salach. Aidh, ach chan fhaigh e marag no steak dha. Bidh e fhathast a' tighinn thugad gu bhiadh. Hot, cha dèan sin a chùis. Trobhad, a ghràidh, a bheil sibh ag iarraidh pancakes? 'S beag an t-iongnadh a chuir thu fhèin riut, pancakes. Dè tha seo? Cò bh' air an laptop agam? Peasmahtdiff.com. Dè tha sibh a' dèanamh? A' lorg bean dhut, a ghràidh. Tha cus gràis aice. Cosgaidh sin a h-uile sgillinn agam. Nach ith i feòil? Nach lorg? Dè bho ghrian a th' ann an avocado? Lorgaidh mi fhìn bean, fàg agamsa. Haidh, a bhalaich. An e mechanic a th' annad? Tha an càr agam air briseadh sìos an rathad. Trobhad 's thog thu toll. Anns a' bhad. Ann am priobadh na sùla, thàinig Calum mo rùn-sa. Cò thusa? Is mise Màiri. Tha caoraich agus subsidy agam, tha bàthach agam agus tha tractar agam. Nise, tha an càr fhathast briste. Greas ort. Ò, uill, cha robh feum sam bith ann am pìos math dubh. Ha, tuilleadh boiler suits. Cheerio, a Cheiteag. Cheerio, Becky. Halò, is mise Ceiteag. Feasgar. Feasgar math agus fàilte oirbh gu BBC Steòrnabhagh. Is mise Dolina Dhòmhnallach agus an-diugh còmhla rinn tha Iain Aonghais a' bruidhinn beagan mu na caoraich ainmeil aige tha air tòrr duaisean a bhuannachadh. Nach innis sibh beagan mu na caoraich, Iain? Uill, a Dholina, innis gu dearbh. Tha na caoraich seo dìreach mìorbhaileach, 's bidh iad a' buannachadh a h-uile duais air an eilean. Tha mi uabhasach pròiseil. Thèid mi deònachadh, bidh iad a' toirt a-steach gu leòr cha-ching. Dè seòrsa farpaisean a tha na caoraich agad air buannachadh? Uill, tha mi air buannachadh Seò Chàrlabhaigh, Bharabhais, na Lochan. Is fiù 's Seò an Rùin. Tha na caoraich againn fiù 's nas fheàrr na na Fine McSweeney. Uill, tapadh leibh airson bruidhinn rium. A Chirsty, a Chirsty, dùisg, a Chirsty, ann am baile bheag, Dòmhnall Bheag, nach dùisg i. Tha cuideigin ann an croit Iain Aonghais. Dè tha thu ag ràdh? Ò, gu seachd seòladh orm siud. Fine emergency prospects. Ò, siud, siud, faigh grèim. Right. A Sheonaidh, bhàsaich a' cheatag. Nach sguir thu. Right. Iain Aonghais! Iain Aonghais! Iain, ceart? Tha na caoraich air chall. Dè tha ciallachadh air chall? Air chall? Okay. Halò, an e na poilis a tha seo? Tha na caoraich againn air chall, thig anns a' bhad. 'S e na caoraich an aon adhbhar a tha mi pòsta aig an amadan a tha seo. Greasaibh oirbh. Hia, a Cheiteag! A Cheiteag, trobhad, tha na poilis nad dhoras aig taigh Iain Aonghais. Seall. Seall air sin. Dè tha iad a' dèanamh? Ò, chan eil càil a dh'fhios agam. Chan eil dè mu dheidhinn. Nì dè chuala sinn a-raoir. Ò, a bheil thu a' smaoineachadh, ò, chan eil fhios agam. Bu chòir dhuinn dol a-null. A bheil thu ag iarraidh dol a-null? Tha, gu dearbh. Ò, nach fhalbh sinn son cèilidh a-rithist. Trobhad ma-thà. Greas ort, mas fhalbh iad. Siuthad. Agus chuir mi fòn gu na poilis agus... Cò ghoideadh na caoraich? Chan eil fhios agam. Fuirich, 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 gus an innis sinn dhut dè thachair. Uill, bha mi na laighe nam leabaidh nuair a chuala mi brag uabhasach coltach ri tàirneanach a' tighinn à croit Iain Aonghais. Sa bhad, ruith mi gu rùm Kirsty, 's bha dùil ann gun robh i marbh. An urrainn dhuinn a-mach an t-sròinich a bh' ann? Tha sinn gu leòr a' cluinntinn, tapadh leibh. Bidh sinn air ais son an stòiridh gu lèir. Ò! Dè th' agad an sin? Tha e snog, nach eil? Tha e cho amadan. An do lorg thu am fear eile? Tha e lorg, 's cuir fhèin an cleasachd agad a chlann a th' annad. Cò chuireadh rudeigin cho grànda ri sin na chluais? Grànda? A bheil stoidhle sam bith agad? 'S e seo an seòrsa rud a chuireadh Britney na chluais. Britney, a chì far a bheil thu feumail airson rudeigin. Càit na caoraich? Yeah, Britney. Càit na caoraich? Dè na caoraich? Nach innis thu an fhìrinn? Tha mi ag innse an fhìrinn. Lorg sinn seo. Chan ann leamsa a tha sin. Cò air a chuir a' rud cho iargalta? Iargalta! Mì-mhodhail! Dè tha sin air a' choimpiutair? Dè an coimpiutair? Dè tha thu a' dèanamh air a' fòn agad? Ò, tha mi dìreach a' toirt sùil bheag air Facebook. Fuirich mionaid. Britney, dè fo ghrèin a tha thu a' dèanamh a' crèadh caoraich air Buy Swap Sell? Cha bhi mise ann, tha mi ag innse an fhìrinn! Cha bhi mise ann, tha mi ag innse an fhìrinn! Thig às mi! Thig! Thig às mi! Fàilte oirbh uile gu prògram sònraichte a-nochd, Às a Rèidh leis na Siaraich. Trobhadaibh còmhla rium gus am faic sinn an urrainn dhuinn brath fhaighinn dhan an fheadhainn a tha seo a-nochd. An toiseach, cuiribh fàilte air na caileagan, is cuiribh ur làmhan ri chèile gun dèan sibh fàilte mhòr orra. Seadh, a ladaidh, nach innis sibh dhuinn beagan mu deidhinn fhèin? Halò, is mise Mòrag, 's ann à Siabost bho Thuath a tha mi, agus 's e croitear a th' annam. Ceart ma-thà, agus dè seòrsa duine a tha thu a' coimhead airson? Tha, fear fada. Ò, aye, fear fada airson a' mhònach 's a' chroit 's obair mar sin. Chan e, ach fear fada. Ò. Agus cò an dithis a th' againn an seo? Is mise Vanessa, agus seo mo phiuthar, Victoria! Ann am Bràgar a tha sinn, am baile as fheàrr air an t-saoghal. Ò, nach iad a tha spaideil! Agus dè bhios sibh a' dèanamh? Tha sinn leis an clò-shearrach ann an Siabost. Agus seo ar cù, Rupert! Ò, nach eil e cho brèagha! Eva! Ò, trist. Is cò th' againn an seo? Is mise Anna. Anna, agus cò às a tha thu? À Barabhas. Ò, agus dè an dath as fheàrr leat? Dubh. Dè seòrsa ceòl is aodach as caomh leat? Aodach dubh is ceòl dorcha trom. Ò, ok, ma-thà. Agus cò th' againn an seo? Is mise Sìne à Siabost agus 's e vet a th' annam, 's toil leam beathaichean. Mìorbhaileach. Seo a-nis, tha sinn a-nis air na caileagan a choinneachadh, ach feumaidh sinn a-nis faicinn an aodann aca. Cuimhnich a-nis, a chaileagan, ma gheibh sibh date còmhla ris an fhear seo, gheibh sibh deireadh-sheachdain ann an Eilean Flannach. Leig dhan a' ghuga an talann fhaicinn. Good, ma-thà, Ìne. Hello, lovely ladies. Is mise Murchadh. 'S ann à Càrlabhagh a tha mi. Is e croitear a th' annam. Och, uill, a Mhòrag, dè rinn e ceàrr? Is amadan. Croitear à Siabost le croitear à Càrlabhagh. Bidh World War Three againn an làithean. Och, uill, na gabh dragh, tha ceathrar eile againn ann, na solais aca fhathast. Chì sinn a-nis an criomag bheag gu beatha, a Mhurchaidh, agus cuimhnichibh, a chaileagan, no likey! No likey! Nelson's telling me that you're more white than me. Come on now, darling, you got something I need. 'Cause I got a brand new Och, rachs a thàinig, dè rinn e ceàrr, a ladies? Bha na caoraich sin ro gheal, chan fhaca mi aon chaora gun amas. Cha chaomh leam caoraich, ach air mo thruinnsear. 'S caomh leam beathaichean. Uill, abair vet, tha dithis againn fhathast, a bhalaich. Seo againn a' chuairt mu dheireadh, dèan do dhìcheall leis a seo. Leig dhan a' mharag a' frying pan fhaicinn. 오빤 강남스타일. Ò, uill, abair tusa, trobhad an seo gun tèid beagan gaol dhomh fhèin. Ok, gu leòr. Girls, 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 dè thachair? Dè rinn e ceàrr, a chlann-nighean? Chan eil spùt aig an duine, chan urrainn dha damhsa. Abair cùis-nàire, cas dhìomsa, cha tèid gun a' Flannans leis an amadan sin. Ò. Uill, 's ann mar sin a bhios an t-aran-coirce a' crumbligeadh. Thalla air ais a Chàrlabhagh. Uill, siud deireadh a' phrògraim, agus 's ann mar sin a bhios e. Oidhche mhath leibh uile. Halò agus fàilte Fàilte uile gu ar prògram sònraichte a-nochd, Gus a Ruith leis na Siaraich. Trobhadaibh còmhla rium agus chì sinn an urrainn dhuinn brath mar aon dhan an fheadhainn seo an-diugh. Cuiribh fàilte mhòr air na balaich! Woo! Aye, aye, Cove. Cò thu agus cò às a tha thu? 'S mise Iain, 's ann à Siabost bho Dheas a tha mi, agus tha mi ag obair aig a' mhuileann. Woo! Ann an Càrlabhagh. Oh. Agus dè seòrsa chick a tha thu a' coimhead airson? Coma leat gu bràmair, tha mi a' lorg bean. Whoa, whoa, steady on, boy. Chan eil seo ach date. Seo, seo, a-nis, cò th' againn an seo? Cò, mise? Aye, thusa. Aye, aye, Cove, is mise Achainn, agus tha mi a' coimhead airson blondie bombshell. Oh, aye. Is mise Sam Smalley, deiseil agus deònach airson teanna cur às no cutaiche. Oh, murt mhòr, cool your jets, boy. Agus cò Mr Cool a th' againn an seo? Aye, aye, guys, 's mise Fonzie. A bheil thu a' ciallachadh Fonzie? Ò, chan eil, a bhalaich, ach onesie. Walked in the joint. I could see you were a man of distinction, a real big spender. Cuir air falbh e! Sure. Murt mhòr. Cò th' againn an seo? Is mise Mìcheal, an t-iasgair mòr, agus thug mi leam mo bhàta gus caileag àlainn fhaighinn air an duan. Ò, uill, tha truas agam ris an tè a tha a' feuchainn ri date fhaighinn, ach co-dhiù, leig dhan a' chat an t-iasg fhaicinn. Is cò am Bobby Dazzler a th' againn an seo? Hi, boys! 'S mise Kylie, agus 's e beauty therapist a th' annam. Oh, lovely jubbly, agus cuimhnichibh, a bhalachaibh, no likey. No likey! Iain, a bheil thu glic? Cha dèan iad sin bean ann an Siabost. B' eòlach do sheanair, beauty therapist, 's cha bhuin i mòine, 's cha rùisg i caora. Bhris i m' fhìnean! Well, Iain, mar a chanas iad, you should have gone to Specsavers. Moving on. Chì sinn a-nis air Criomag Bheag dha beatha Kylie. Bobby? Hi, Ken. You wanna go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Oh, wow. Full beam. A h-uile solas astar. Ach Iain. Uill, robh dùil agad nach biodh? Final round ma-thà. Dèan do dhìcheall leis an seo. Leig dhan an luch a' chàis fhaicinn. Uill, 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 tha seo gu planail. Kylie, trobhad an seo agus cuir às na solais nach eil thu ag iarraidh agus cùm an fhear as fheàrr leat. Good choice, babe. Carson a-nis a tha thu onesie? Uill, nach caomh leis a h-uile tè fear ann an uniform? Uniform? Tha thu a' smaoineachadh leis an uniform. 'S ann a tha Sam ach a uniform, ach 's ann a tha onesie ach pyjamas. Ò, hey, whoops, Jesus, nach mi a tha gòrach. Uill, sin sinn a-nochd agus chan eil càil a dh'fhios aig na h-eileanan flannachd dè tha tighinn thuca. Oh, lovely, not a Caribbean a tha sin. Aha, tha e uabhasach blàth, gu h-àraid san t-samhradh, tha, aye. Aha, mach à seo leibh. Gu tràth, bidh sinn air ais an ath-bhliadhna le barrachd 's a bhèil leis na Siaraich. Oidhche mhath leibh.